descendiendo de las faldas del pico del Cirate. Contemplan ustedes esta maravillosa puesta de sol sobre el lago de Pátzcuaro y sobre la meseta Purépecha. Vean ustedes la grandeza y magnificencia del Imperio Purépecha, que en el silencio todos esos volcanes milenarios han hecho acto de presencia desde siempre. Simplemente me deja sin palabras esta maravillosa puesta de sol y vista del lago de Pátzcuaro y de los volcanes de la meseta Purépecha. Ahí justo donde se está metiendo el sol, se encuentra en la orilla del lago de Pátzcuaro, el poblado de Erongarícuaro. Para allá, en aquel rumbo, del otro lado de esa montaña sobre el lago, se encuentran las islas Tecuena, Pacanda, Janitzio y desde luego la isla Yunuen. Del otro lado de todas las montañas y volcanes que se aprecian a la distancia, son parte de los poblados de Pichátaro, Nahuatzén, Cherán, Paracho, en aquel rumbo Carapan y Zacapu, y casi en la misma dirección del sol, del otro lado de todos los volcanes, mi hermosa ciudad Uruapan, que aproximadamente dista de aquí unos 120 kilómetros. Contemplen en el silencio esta maravillosa puesta de sol. Ya aproximadamente a 800 metros de altura, ya para bajar al pueblo de Quiroga y regresar a la tranquilidad del hogar. Los dejo en el silencio con esta preciosa puesta de sol y panorámica del lago de Pátzcuaro y de los volcanes de la meseta Purépecha.